Tervist teid vaatajad. Aulutab saada Luubi all ja täna räägime Ukraina sõjast, samamoodi Iisraeli Hamasi vahel lahvatanud sõjast ja ka taristuga seotud julgeoleku probleemidest. Saatekülaline on Leo Kunnas. Tervist! Tere! Vahepeal on pikal rindel Ukrainas toimunud pisikesed taktikalised muutused ja sellised kohalikud mõõduvõtmised. Mis siin ikka, et Ukrainas tervikuna on olukord ida- ja lõunarindel muutusteta. Et mingid suuri operatiivstrateegilisi muutusi tõesti pole olnud pikka aega. Aga minu mure on seisnud selles, et pärast seda, kui Ukraina pool alustas oma vastupealetungi, siis nüüd juba 5.-6. juunil tuli näha, et juba juunikuu jooksul, et mingit läbimurret ei ole võimalik saavutada, sest Vene pool on kindlustunud liiga tugeva ja ei ole eeldusi pealetungiks. Ja ma kartsin seda, et kui Ukraina pool nüüd iga hinna eest proovib pealetungida, mis on ilmselgelt Ukraina juhtkonna poliitiline tahe, siis võib tekkida oht, et Ukraina võib oma väed välja kurnata, aga palju edu ei saavuta. Ja seda võib siis omakorda Vene pool ära kasutada ise uue pealetungi alustamiseks. No Vene pool ongi nüüd selle nädalal väga selgelt näidavad üles suuremat aktiivsust. Ja praegu me oleme siin kaardil kontsentreerunud Avdiivka piirkonnale. Et siin on siis teatavasti üks ukrainlaste olulisemaid, ma nimetaks seda eendpositsioonideks, näeme selline kaarekujuline positsioon siis Avdiivka linna ümbruses. Küsin ka seda vaatajale selgitamiseks, et miks see koht on nii oluline? No see koht iseenesest, sellel ei ole strateegilist tähendust nii nagu Bahmutilgi, aga kuna siin te näete, see viirutatud ala on ala, mis oli siis Ukraina venemeelsete separatistide käes juba 2014. Aasta lõpust ja 15. Aasta algusest, et rindejoon on siin tegelikult täpselt samas kohas, mis tähendab ka seda, et need kindlustused, mis Ukraina pool siin on rajanud, on rajatud pikka aega ja need on nagu väga tugevad. Et siis praegu Vene pool, mida püüab teha, siis rünnata siis kolmest küljest seda sama Avdiivka eendpositsiooni. Näete siin punaseid nooli ja praeguseks Vene pool ei ole siin mingit otsustavat läbimurret saavutanud, veel isegi mitte nagu suuremat sissemurret. Aga on näha, et siin on proovitud mitmete pataljoni suurste üksustega peale tungida. Ja sama ka tegelikult rinde Luganski oblasti poolses lõigus, ehk siis rinde põhja osas siin on Lõmaani suunal, ehk siin on selline asuna nagu Saritšne. Selles suunas on Veneväed püüdnud peale tungida samamoodi nüüd Kupjanskist, Kupjanski suunal, ehk siis sisuliselt põhjast lõunasse ja ka siin Marinka suunas lõunas, et peaaegu kogu idarinde ulatuses on Vene väed aktiveerunud ja üritanud nüüd vastu peale tungi nüüd ise, siis Ukraina peale tungile hajutada Ukraina jõude, tõmmata neid ära siis lõuna Ukraina peamiselt peale tungi suunalt ja tervikuna siis lisada survet kogu rindel, et kuigi see ei ole mingit edu Vene poolele siiali toonud, siis see näitab lihtsalt seda, et need kartused, mis meil mul olid juba juunis, et juhul kui Ukraina pool jätkab ja jätkab peale tunge ja edu ei saavuta, siis Vene pool omakorda kasutab seda ära siis oma uue pealetungi alustamiseks, mida siis on ka nüüd, mis on ka siis juhtunud. Kellele selline
rinde pikaajaline seisma jäämine kummale poolele see kasulikum on? Kas Venemaale, kellel on rohkem ressursse ja võimalust hoida sellist taatelist joont ja kurneta või see sobib ka Ukrainale? Kuidas see nüüd taktikaliselt ja strateegiliselt välja näeb? No, Ukraina poole soovib oma territooriume tagasi saada ja midagi kiiremini, seda parem. Ega siis pikaajaline sõda ei ole Ukraina huvides. Ukraina huvides on täielik võit, ehk siis oma territooriumi tagasi saamine. Ja sellel suvel, sügisel ei ole selles suunas midagi otsustavalt toimunud. Ja ma ei näe ka, et nüüd selle aasta jooksul Ukraina pool võiks nüüd mingi läbimurde saavutada. Et see sama sissemurre siin Orihivist lõunas, see on täpselt seal, kus ta oli 3 nädalat tagasi. Ma ei hakka isegi seda kaarti praegu siia ette võtma, et see sama sissemurre teise kaitseliini 3 kilomeetri laiuses, maksimaalselt 2 kilomeetri sügavuses, see on ka seal samamoodi, nii nagu see oli meie eelmise saate ajal. Ehk siis ei ole vahepeal midagi otsustavat toimunud. Kui palju võivad muuta lahingupilti F-16, mis nüüd aastavahetusel uuel aastal peaks Ukrainasse jõudma? Ukraina pool loomulikult loodab seda, et nüüd see annaks selle võimaluse saavutada siis lokaalselt või kohaliku õhu ülekaalu. Selle suunal, kus nad siis järgmisel kevadel suvel peale tungivad. No, Ukraina pool peab paljusid asju ümber korraldama, andma paremat väljaõpet vahepeal, korraldama ümber relvaliikide koostööd. Ja milles on probleem, et Ukraina pool loomulikult kõike seda teeb, aga Vene pool saab veel lisaaega täiendavate kindlustuste rajamiseks. Me nägime ka seda, et kas või seal samas Orihivi suunal Vene pool vahepeal kiiruga rajas veel ühe kaitseliini, siis teise ja kolmanda liini vahele. Ja me näeme ka, et see kaitserajatiste hulk ja ulatus kaardil kogu aeg kasvab. Ehk siis Vene pool kasutab seda aega loomulikult ära selleks, et kindlustada. Ja noh, Vene poole ilmne miinimum eesmärk on see, et säilitada saavutatud rajajooned. Ehk siis mitte anda rohkem vallutatud territooriumi käest. Ja noh, praegusel juhul ilmselt nende maksimum eesmärk on jõuda siis nende annekteeritud oblastite piirideni siis välja. Ehk siis Luganski oblastist on 2% Ukraina vägede käes, aga Donetski oblastist siiski umbes 40%, Zaporižje oblastist veerand ja ka Hersoni oblastist 20% või natuke alla selle koos siis pealinna või oblasti keskuse Hersoniga, mille siis Ukraina väed eelmisel sügisel tagasi said. Et see võiks praegusel juhul olla nii-öelda see Venemaa sõja üldse maksimaalne või peaeesmärk on, sest on selge, et Ukraina on tõrjevõidu juba saavutanud ja Ukraina valitsuse kukutamine või mingisugune režiimi vahetus Venemaale soodsas summas Ukrainas ei ole põhimõtteliselt võimalik. Ehk siis Venemaa põhimõtteliselt ei saa seda võita. Ei saanud seda algusest peale tegelikult. Ukraina on tõrjevõidu saanud, aga Ukraina on samas veel väga kaugel siis täielikust võidust, ehk siis oma territooriumite vabastamisest. Ja Venemaal kui totalitaarsel riigil, Venemaal kui suurel ja suurte ressurssidega riigil, loomulikult on head võimalused mobiliseerida oma ressursse. Ja seda Venemaa püüab ka kahtlemata nüüd järgmiste kuude jooksul teha. Seda nii materiaalses mõttes kui ka inimeste mõttes, et Venemaa juhtkond Putin ilmselt näevad, et pikaajaline kurnamissõda
võiks olla nende uus strateegia ja nad näevad, et neile võiks olla see kasulik, kuna nende hinnangul lääs kui demokraatlik ühiskond ja läänel on palju raskem mobiliseerida nagu oma majanduslike ja oma sõjalisi ressursse Ukraina toetuseks, sest Ukraina vajab majanduslikku avi järgmisel aastal umbes laias laastus 150 miljardit dollarit või eurot, pluss siis Ukraina pool vajab pidevat sõjalist abi, mille väärtus on vähemalt samas suurusklassis. Ehk siis Venema ilmne strateegiline hinnang on praegu see, et kurnamissõda on neile kasulik ja et lääse ühel hetkel ei suuda jätkata Ukraina toetamist majanduslikult ja sõjaliselt samas mahus. Et tegemist pole mitte ainult Ukraina kurnamisega, vaid Euroopa kurnamisega, kui vaadata sellist suurt strateegilist pilti. No Euroopat muidugi Venemaal ei ole kuidagi võimalik välja kurnata, kui Euroopa lihtsalt hindaks kas või natukenegi oma prioriteete ümber, et Euroopa põhiline prioriteet, Euroopa Liidu juhtkonna põhiline prioriteet on jäänud samaks. See on rohepööre, see on kõige tähtsam. Teiseks tähtis eelmärk on neil Euroopa föderaliseerimine. Ukraina sõda on alles kolmandal, neljandal või veel kaugemal kohal. Selles on kogu probleem, et kui Euroopa ja Läänemaailm tõeliselt keskenduks sellele ja mobiliseeriks siis oma materiaalseid ja sõjalisi ressursse, kaasa arvatud ka relvastuse ja laskemoona tootmine, siis oleks see pilt hoopis teine. Aga küsimus ongi selles, et Euroopa poliitiline juhtkond ei ole oma prioriteete ju siia maani ümber seadnud. See on ju fakt praegu. Ja see tõttu ka sellele rajanebki see Venema arvestus, et Euroopa Liidul on teised asjad tähtsamad. Ehk siis rohepööre plus lihtsalt ka surve oma enda elanikkonna elatustaseme ja heaolu tagamiseks. Küllaltki ütleks niiviisi nagu raskes majanduslikus olukorras, kus Eestigi näiteks praegu on, sammoodi teised Euroopa riigid. Vahepeal lahvatas üks uus sõda Iisraeli ja Hamasi vahel ja eks see ka mõjutab suurt pilti. Kuidas Iisraeli ja Hamasi sõda nüüd mõjutab Ukraina seda poliitilist suhtumist, geopoliitikat ja nii edasi? No, ütleks niiviisi, et Hamasi rünnak, eks siis Hamasi sõda hakkab pihta sellest momentist, näiteks Rootsi sõjauuringute instituudi SIPRI hinnang on see, et kui 1000 inimest on surnud ühe aasta jooksul, siis võime mingit sõjalist konflikti nimetada sõjaks. Et selle taseme Hamasi Iisraeli konflikt saavutas juba esimese paari päevaga. Ehk me võime õigetes terminites rääkida siin Hamasi ja Iisraeli sõjast. Mis selle sõja kohta võiks nüüd öelda, et meenutagem, et 50 aastat tagasi siis ründasid mitu Araabia riiki 1973. aasta oktoobris, siis Iisraeli püüdes siis Iisraeli hävitada, mis tookord ei õnnestunud, aga see rünnak tuli Iisraeli jaoks siiski ootamatult. Ja praegu me võime nüüd uuesti tõdeda, et ka see rünnak on tulnud Iisraelile ootamatult. Ma ei oska öelda täpselt, kus see põhjus on, aga püüan nüüd natuke analüüsida, et ilmne on, et nii Iisraeli välisluurel Mossadil kui sõjaväeluurel ei olnud lihtsalt piisavalt agentuuri või inimallikaid, et seda konflikti ette näha ja õigel ajal eelhoiatus saada. No see on üks võimalus. Siin on ka käinud juttu sellest, et näiteks Egiptuse luureteenistus hoiatas isegi Iisraeli, et selline
rünnak potentsiaalselt on võimalik, siis ongi, et teine võimalus, et seda ohtu ei võetud piisavalt tõsiselt. Ja kolmas võimalus, et see informatsioon jõudis Iisraeli valitsusele, aga valitsus alahindas seda. Ja tõenäoliselt siin on tegu ikkagi kõige kolme teguri kombinatsiooniga, et miks see rünnak siis eelmisel laupäeval sellise resultaadile jõudis, et 1200 Iisraelast juuti lihtsalt tapeti Iisraeli territooriumil. Ja noh, kui me nüüd seda laiemalt analüüsime, siis mis siin üldse toimub, on ju see, et Palestiinal on erinevaid terroriorganisatsioone palestiinlastel, kes ise nimetavad kõik ennast vabastusliikumisteks. Aga nende meetodid ja vahendid on alati olnud terroristlikud. Et siin põhjaosas siin Lõuna-Liibanonis tegutseb selline organisatsioon nagu Hezbollah. Hezbollah tegutseb ka muidugi Süürias. Ta oli Süüria kodusõjas Assadi liitlane. Ja Vene siis väed ja Wagner, me võime väita, et neid kindlasti aitasid ja õpetasid kogu selle perioodi kestel, millal siis Vene väed Süürias on olnud alates siis 2015. aastast. Ja noh, loomulikult neil organisatsioonidel, ehk siis ma pean silmas Hezbollah ja teisi organisatsioone, Palestiina terrororganisatsioon, et neil on kõigil oma vahele sidemed. Ja siin lääne kaldal Iisraeli tähelepanu ilmselt on olnud põhiliselt keskendunud siis Jordani jõe lääne kaldale. Et siin on Palestiina vabastusorganisatsioon ja nende sõjaline tiib Fatah. Ja siis Gazas on siis Hamas, kes on seal sisuliselt kontrollib seda piirkonda alates eelmise kümnendi teisest poolest. Et need kolm organisatsiooni on, kuigi need eesmärgid on ühised, nad on ka oma vahel konkurendid, nad on võistelnud siis Araabia maailma toetuse pärast. Iraan on samamoodi neid organisatsioone toetanud. Et siin Hamasil on ilmne eesmärk olnud nagu muutuda domineerimaks või kõige tugevamaks palestiinlasi siis esindavaks sõjaliseks organisatsiooniks. Ja see võib olla ka peamine motiiv, miks nad selle nagu rünnaku nüüd korraldasid. Aga rääkides sellest, et kuna see on sellisel viisil korraldatud ja vaatamata sellele, et selleks nendeks ettevalmistusteks on läinud ilmselt paar aastat, siis selle rünnaku toimumise täpselt aega kohta ja viisi tõenäoliselt teadis väga vähene hulk inimesi, ehk siis ainult see sama Hamasi juhtkond. See tõenäoliselt ka Iraan ei teadnud sellest midagi ammugi Venemaa, et muidu ei oleks seda operatsiooni niiviisi saanud korraldada, sest see informatsioon oleks muul juhul lihtsalt lekkinud. See, et Mossad Iisraeli sõjaväeluure ei suutnud selle õige jälile saada, näitab ju seda, et kuidas, kui varjatult seda operatsiooni planeeriti. Teisest küljest loomulikult siin kogu aeg toimus Hamasi võitlejate liikumisi ja tegemisi mitme aasta jooksul. Nad kogu aeg nähtavalt demonstreerisid oma nii-öelda valmistumist ja see on täpselt nagu 1973, mil Egiptuse väed ka nii-öelda korraldasid õppusi kümneid kordi enne seda, kui tegelikult siis Iisraeli vastu sõda alustati, et sisuliselt kordus täpselt sama, et võib-olla inimesed unustavad, et kõik need juudi sõjaväelased, kes 50 aastat teenistuses olid, tagasi oli teenistust, loomulikult paljud enamus neist on surnud ja nad ei ole ammu enam teenistused, need vanad, need, kes seal elus on, et ikka uued põlgonnad kordavad jälle täpselt samu vigu, ehk
mis nüüd Iisrael on teinud. Iisrael on, Iisraeli sõja kaitsevägi praegu peaks olema umbes 480 000 inimest, kunagi oli see 700 000 inimest. Iisrael on ka vähendanud oma sõjarelvajõude ja sellest siis avalik allikute andmetel Iisrael on mobiliseerinud praegu umbes 360 000 inimest, ehk siis suure osa oma sõjarelvajõududest. Ja kui te vaatate neid numbreid ja te vaatate seda ressurssi, mida selleks on vaja, nii majanduslikus mõttes kui ka rahalises mõttes, plus selles mõttes, et 360 000 inimest on ju oma igapäeva tegevusest, majandusest ära, siis on ilmne, et seda Iisrael niisama ei tee, et kõik märgid näitavad, et Iisraeli siis relvajõud on valmis sisenema Gaza sektorisse. Gaza sektor on tegelikult väike. Iisraeli pindala on üldse 21 000 ruutkilomeetrit, mis on pool Eestit. Ja see Gaza sektor on väiksem kui Eesti kõige väiksem maakond, aga seal elab 2,3 miljonit inimest. Ja nad on selles mõttes seal lõksus, et piirid on suletud, kaasaratud ka Egiptusse, et Egiptus, kus on 100 miljonit inimest, et ei soovi ilmselgelt näha seal põgenike Gaza sektorist. See muudab selle piirkonna humanitaarolukorra väga raskeks. Ja siin ongi kaotused mõlemal poolel, inimkaotused, siis peamiselt siviilisikud, keda siis mõlemad pooled on tapnud, on ületanud 1000 inimese piiri. Ja Iisrael, kes on nüüd pikka aega vältinud suuremaid kaotusi, ehk siis Iisrael on vältinud suuremaid maismaoperatsioone. See puudutab näiteks 2006. aasta konflikti Hezbollahiga, et miks Iisraeli maaväed nagu ei asunud otsustavalt tegevusse, oligi siis, et ju see, et Iisrael soovis vältida suuremaid inimkaotusi, aga nüüd on kaotused juba nii suured, et ilmselgelt see künnis, mis enne oli kaotuste vältimiseks, on nüüd ületatud ja Iisraeli poliitiline juhtkond võib anda siis Iisraeli vägedele käsu Gaza sektorisse sisenemiseks, et õhurünnakuid ja suurtükiväe kaardule tulelööke on seal antud nagu nii pidevalt ja õhurünnakud on olnud väga intensiivsed ja nendega kaasnev kahju, ehk siis siviilanike hukkumine on olnud juba suur. Ja kui me olid selle peale, et Iisraeli vägi on hetkeligi 300 000 meest, Gaasas elab 2 miljonit inimest. 2,3 miljonit. 2,3, jah. Et see juba see jõudu vahekord ja taktikeline mänguruum Gaasas on ääretult keeruline, kui sinna siseneda. No selge, et Iisrael kogu oma mobiliseeritud väekontingenti sinna ei vii, et Iisraelil, mida Iisraelil loomulikult kardab, on see, et ka kõik teised, siis Palestiina terroriorganisatsioonid, ehk siis need samad Hezbollah ja Fatah omakorda aktiveeruvad, mis on ka toimunud, aga nende ses mõttes tegevuse mastab on ikkagi jäänud samale tasemele nagu enne, et nemad midagi nii suurt ja mastaapselt ei ole suutnud korraldada ja ilmselt ka praegusel hetkel ei suuda, aga Iisraeli väed kindlasti valmistuvad selleks, et kõik siis Palestiina terroriorganisatsioonid asuvad suuremate jõudude ja vahenditega sellesse sõtta. Kas see on võimalik, et USA samamoodi liitub selle sõjaga olukord, kus üks lennukikandja on juba saadetud sinna piirkonda ja vist on teine ka teel sinna? USA selle sõjaga ei liitu, USA ei ole kunagi ühegi lähise ida sõjaga liitunud ega sellest
oma nii-öelda vägedega osa võtnud, et Iisrael on piisavalt tugev, et ennast ise kaitsta. Ta ei vaja USA sõjalist abi ja ta ei vaja ka mingit USA majanduslikku või sõjalist abi mingil otsustaval määral. Ehk siis siin on loomulikult Ameerika Ühendriigid Iisraeli toetavad, aga Iisrael erinevalt Ukrainast ei ole Ameerika Ühendriikide abist mitte kuidagi sõltu praegu, et see ei ole määrav faktor nüüd Iisraeli tegutsemises. Et kindlasti USA väed seal ei sekku ja isegi see, et Iraan sekkuks siis Palestiina terroriorganisatsioonide poolel on ka hetkel vähe tõenäoline. Et praegused indikatsioonid näitavad, et tegelikult isegi Iraan ei teadnud sellest kavandatast rünnakust. Loomulikult Iraanile on see kasulik, see rünnak, samamoodi nagu see on ka kasulik Venemaale, aga ma ei näe nüüd siin seda, et nii Iraan kui Venemaa oleks nüüd mõlemad kaasosalised selles sõjas, ehk siis nad oleks kuidagi kõigepealt teadnud mõlemad seda ja et nad oleksid ise aktiivselt kaasa aidanud selle konflikti puhkemisele. Ja et kuna Vene väed ja Wagneri üksused on osalenud Hezbollah võitlejate ettevalmistamisel ja nad on koos Süürias võidelnud, siis selle kaudu loomulikult ka see teadmine, mis Hezbollahal on kindlasti jõudnud ka Hamassi, et need organisatsioonid teevad, kuigi nad on rivaalid, nad teevad ühiste eesmärkide nimel oma vahel koostööd. See on ju selge, et selle kaudu, aga ilme on ka see, et näiteks rünnakus raudkupli vastu, ehk siis nendes samases massilistes raketi- ja droonirünnakutes Hamas on lihtsalt õppinud sellest, kuidas teised tegutsevad, kaasa arvatud ka Ukraina sõjast, et lihtsalt see raketide ja droonide hulk, mis siis Iisraeli territooriumi pihta välja saadeti, et siin on erinevad hinnangud 5-6000 raketti ja drooni, et lihtsalt raudkuppel ei suutnud sellele adekvaatselt reageerida, ehk siis sellist hulka rakette ja droone ei ole lihtsalt sellise ajavahemi, kui jooksu võimalik kalla lasta kõiki. Ja see, et ka osa nendest tungis läbi, jõudis sihtmärkidele. Aga samas kuna see tuli on täiesti ebatäpne. Ehk siis need raketid on ülimalt primitiivselt, need on tehtud tavalisest siviilkäibet, siis nagu torudest. Ütleks siis niiviisi, et tõenäoliselt on sinna läinud ka Euroopa Liidu abiga rajatud veetorustike torud, mis on kõik käiku lastab. See ei ole mingi tehnoloogiliselt mingi väga arenenud relv, väga odav relv. Täpsust erilist ei ole, et see oli rohkem selline psiholoogiline efekt, et ikkagi põhilised kaotused, mida Iisrael kandis, need tekitati siis piiri tara ületanud siis Hamasi võitlejate poolt, kes siis tapsid seal lähiasulates halastamatult siviilisikuid, kaasa arvatud naisi ja lapsi suurel hulgal tahtlikult ja ettekavatsetult. See teeb sellest mastaapse terroriakti, sest siin ei olnud, nende eesmärk ei olnud rünnata Iisraeli sõjalisi objekte algusest peale. Siin ei ole mingi kaasneva kahjuga tegemist. Jah, nii see ongi, et kui sa tahad saada võitled vabaduse eest, siis ta naisi lapsi ei tapa. Aga antud juhul on... Jah, siin on ka maailma vasakpoolsetel organisatsioonidel nii Ameerika Ühendriikides kui Euroopas raske praegu Hamassi toetada, sest selle rünnaku terroristlik iseloom on ju ilmselge, et siin ega siin ei ole vahet. Meetodid on samal nagu Daeshil, mis leidis ju laialdase hukkamõistu maailmas, et eesmärgid, kui on õilsad, siis nende eest ei saa võidelda kõigi vahenditega, et ega siis
meie metsavennad kunagi ei läinud ju selleni, et näiteks, et tappa lihtsalt vene rahvusest isikud ja teha midagi sellist. Et, et meil, jah, tapeti ka siviilisikud, aga põhiliselt need olid ikkagi kollaborandid, kes tegid nõukogude režiimiga koostööd või siis olid nende kõige otsesemad käsilased. Et, et... Mis võib olla selle, selle saja mõju Euroopas, kuhu on sisse rännanud meeletu kogult moslemeid? Ja kus on toimunud ka toetud meeleavaldusi Hamasi. Jah, see heaks. Aktiveerib moslemi kogukonda kahtlemata. Ja see tekitab ka uut ohtu terroristlike aktide toimepanemiseks, mida Euroopas on ju läbivalt kogu aeg juhtunud. Ja nende arv puht ei ole olnud nii suur paljuski seetõttu, et, et siis Euroopa riikide eriteenistused, politsei, luureteenistused on suutnud suurema osa neist ennetada, ehk siis neid samu radikaliseerunud isikuid ja gruppe siis paljastada ja tõkestada enne, kui nad on jõudnud konkreetsete tegudeni, aga no, ka neid konkreetsed tegusid on olnud küllalt, et ikkagi Euroopas viimase 10-15 aasta jooksul kõige ülekaalukam terrorismi vorm on islami äärmuslaste terrorism ja kõik teised parempoolsed vasakpoolsed jäävad sellest väga kaugele maha. Nii see on. Ja mis te väga ohtlikus on ka see, et Euroopa moslemitel on väga kinnised kogukonnad ja väga kinnised piirkonnad, kuhu väga, väga isegi politsei taha minna, et nad saa rahulikult toimetada ja oma asju ette valmetada, kui nad tahavad. No siin ongi ju probleem selles, et kui kultuurilised erinevused on niivõrd suured ja no, kui rääkimata religioosetest erinevustest, siis tekivad paraleelühiskonnad, kes tahavad elada oma reeglite järgi, ehk, ehk siis liberaalses Euroopas tahavad samal ajal oma nendes väikestes enklaavides näiteks kehtestada šariaati ja elada siis selle järgi, mis on ju diametraalselt vastupidine sellele, mis siis Euroopa põhiväärtused ja suundumus on. Et, et see on suur probleem, millest ei ole arusaamine veel võib-olla nii juhtide kui, kui laiade rahvaolkade nii paljudes riikides on veel jõudnud, et kui, kui põhimõtteliselt erinev ja kui keeruline see on. Ja noh, me Euroopas näeme ka ju seda, et, et, et Lääne-Euroopa juutidel on tõsiselt põhjust kartama julgeoleku ja elupärast. Jah, ja kui me vaatame seda, mis toimub Rootsis, rahulik sotsiaalne riik on nüüd aastakümneid, kus siis nüüd on lahmatanud juba mõned aastad väga tõsine vägivald, et on põhjust väga, väga kriitiliselt vaadata üle kogu migratsiooni teema. Ei, sellel sõjal on Euroopale oma, oma mõju ja see mõju ei ole väike. Loomulikult, kui Gaza sektorist inimest püüavad põgeneda ja põgenevadki, siis küsimus on, kuhu nad lähevad. Et, kas nad jäävad Egiptusse või siis püüavad püüavad jõuda Euroopasse. Ja loomulikult nad oma, oma vaadetelt on ja väga radikaalsed. Ehk siis Hamas ei saaks ju tegutseda, kui tal ei oleks sellist valdavat toetust elanikuna seas. Just. Ja see näitab imehesti seda, et, et kuivõrd oluline on, on elanikuna toetus konfliktis või, või seas. Et ilma selle, et on äädud keeruline edu saavutada. No, ka Iisraelis on elanikuna toetus ja valdav praegu selle valitsuse poliitikale. Eks sellist nii palju siviilisikuid polegi Iisrael kaotanud alates 1947-8. Iseseisvus sõjast saadik. Et see loomulikult mobiliseerib nende ühiskonda ja siin on
raske mingit leppimist saavutada, sest ikkagi ka Palestiina terrororganisatsioonide ja ka Araabia riikide eesmärk on olnud väga kaua ikkagi Iisraeli hävitamine. Ja kuigi no, mitmed Araabia riigid, näiteks Egiptus või Araabia Ühendi emiraadid või ka teised on sellest eesmärgist loobunud. Eks? Nad ei näe seda, et Iisrael peaks nagu hävitatama või juudid merre pühitama, siis Palestiina terroriorganisatsioonidel see eesmärk on ju säilinud. Ja see eesmärk on säilinud ka Iraanil siis riigina, eks siis seda sama lähisida rahuprotsessi, eks siis seda sama lihtsalt eesmärki, et Araabia riigid lepiks üldse Iisraeli eksisteerimisega, mis annaks ka aluse Iisraelile selleks, et oleks võimalik saavutada mingi leppimus palestiinlastega. Et no, seda ei ole ju. Ja ma ei näe ka, et nüüd selle sõja valguses mõlemad pooled ju radikaliseeruvad veelgi. Ja siin see tähendab ikkagi, ütleks niiviisi, et kogu Palestiina rahuprotsessile ja lähisida stabiilsusele ikkagi väga tugevat hoopi. Ma ei ütleks, et surma hoopi, aga väga paljud jõupingutused, mis on aastate või aastakümnete jooksul püütud teha, et saavutada mingil mõel leppimist ja seda, et sellel territooriumil saaksid siis juudid ja Palestiina araablased mingis vormis koos eksisteerida, siis kas või nii-öelda sellise kahe eraldi riigina, et me väga palju väga pikka sammu kaugemale astunud praegu sellest eesmärgist. Et jälgime olukorda ja vaatame, kuidas on asjad arenenud või lahenenud või muutunud järgmise saate tegemiseks. Aga tuleme kodule lähemale ja vahepeal toimus üks intsident gaasijuhtmega Eesti ja Soome vahel ja samamoodi sidekaabliga. Mis teile põhjuseks on, näitab aeg, aga see näitab ka tegelikult ime hästi välja selle, et ega Eesti taristu on selle mõttes haavatav ja väga lihtsalt haavatav. Veealun infrastruktuur loomulikult on haavatav. Seda näitas juba Nord Streami juhtum, Nord Streami õhku laskmine siis aasta tagasi, et sellised intsidendid on võimalikud ja need ei jää viimaseks. Et nüüd on see ka meile jõudnud. No praeguseks on ju selge see, et see ei ole looduskatastroof või see ei ole mingi õnnetusjuhtum. Et üks on kindel, et tegu on tahtlikult toime pandud aktiga, ehk siis diversiooniga. Küsimus on selles, et kes seda tegi, seda me ei tea. Selle kohta meile kindlaid tõendeid ei ole, aga kõik märgid viitavad vähemalt gaasitoru puhul sellele. Ja sidekaabli puhul seal ei ole uurimine veel nii kaugele nagu jõudnud, aga kuna need on aset leidnud need samad intsidendid väga lühikese ajavahemiku jooksul. Ja samal ajal on nii ka Eestis ja Lätis olnud nüüd koolidele massiliselt pommiavardusi, et ikkagi olukord pingestub. Julgeoleku olukord pingestub veelgi ja kui näiteks Soomele Venemaa on lubanud vastuaktsioone, teadmõttes kättemaksu selle eest, et Soomest on saanud NATO liige, siis seni ei olnud selle kohta nagu mingid märke, siis no, mul on hästi lihtne küsimus, et kelle huvides see, mis on toimunud nüüd veealus infrastruktuuri struktuuriga siin Eesti ja Soome vahel, et kelle huvides see on siis no, neid huvilisi on ju väga kitsas ring, et läks niiviisi, et samas nagu ma ei taha siin millegile konkreetselt
viidata, et küsimus on, kellele on see kasulik ja miks neid sellised intsidente toimub korraga ja just nüüd. Nii see on, et selliste intsidentide puhul olgu see siis Eesti-Soome gaasijuhe või Nord Stream või mingid muud sellised sündmused. Alati küsimus selles, et kui bono, kelle huvides see on. Mida nüüd Eesti võiks teha selleks, et selliseid olukordi ennetada? Kindlasti see ei ole lihtne, see on väga mastaapne tegevus, aga mida siiski oleks võimalik teha? No siin on Elering, kes vastatab põhimõtteliselt infrastruktuuri eest ja teatud mõttes ka selle nii-öelda elementaarse julgeoleku koost, et ega seda ei Soome ega Eesti ei tee ju seda, et nüüd me peaks sinna viima sõjalaevu, kes kogu aeg seal patrulliksid. No, neid asju päris nii teha ei saa, et millised meetmed ja kuidas me saaksime rohkem jälgida seda, mis seal veal toimub. No, eks seda nüüd kaalutakse, aga no, nagu ikka, et ega me peame kõik nii-öelda oma vigadest õppima, et ega see sama Nord Streami asi meile ei olnud mingiks eriliseks õppetunniks või ei pannud neid häire kellasid tugevalt kõmamat. Et nüüd kindlasti nii Eesti kui Soome pool püüavad siis rohkem meetmeid rakendada, milliseid täpselt palju need maksavad, mida saab üldse nagu tehniliselt teha. Et ma ei ole merealuste kommunikatsioonide ekspert, et seda nagu sellest hakata rääkima. Aga selge, et mingid abinõusid siin tarvitusele võetakse. Mis on sinu, kui seevalides hinnang, et juba enne Soome liitumist NATO-ga oli Eesti-Soome kaitsevägede koostöö väga hea ja väga tihe. Kas nüüd NATO-ga liikumine andis sellele mingi kvalitatiivse aspekti juurde või suures plaanis Eesti-Soome kaitsel koostööd see ei mõjutanud? Loomulikult andis see suures plaanis juurde, sest see kõrvaldas viimased ja igasugused takistused, mis koostööd võisid seni pidurdada. Ehk siis praegu meil ei ole ju mingi takistusi nii merepildi, õhupildi vahetamisel. No, kaasa arvatud ka Soomel on rohkem võimekust nii merepildi kui merealuse pildi osas, et see aitab ka meile kaasa. Ehk siis kindlasti kaitsevägede vahel koostöö ainult suurene. Rääkime täna mitmest olulisest teemast. Millena nüüd sinu hinnangul tuleks järgnevad nädalate jooksul silma peal hoida, mis sündmuste või mis aspektide arengutel? Nüüd tuleb vaadata, et siin on punaseid linnukesi, on nüüd mitmeid. Et kas see suund nüüd jätkub, et kas tuleb mingeid veel mingeid intsidente ja milliseid tuleb. Mida Venema võiks teha? Venemal ei ole palju sõjalist jõudu praegu siin lähipiirkonnas. Aga mida tuleb karta, on igasugused muud võimalused, ehk siis igasugused hübriidvõimalused, igasugused asümmeetrilised võimalused. Ja vaatame siis, mis järgnevad nädalad ja kuud toovad, et meil poliitiline olukord on meil väga pingeline. Nagu me kõik tajume, meil on suur vastasseis koalitsiooni ja opositsiooni vahel. Olukord nagu Venema vaates on ju selline, et millest Venema võiks olla huvitatud, et hajutada NATO tähelepanu, tõmmata seda Ukraina sealt kõrvale, hajutada ka NATO ressursse ja jõupingutusi ja sundida NATO-t keskenduma muudele asjadele kusagil mujal kui Ukrainas. Et ses mõttes on ka Hamasi Iisraeli sõja kasulikus üldse Palestiina terroriorganisatsioonide ja Iisraeli sõja kasulikus Venemaale ju ilmne. Ja nüüd ongi,
et ma olen, võin siin tõdeda veel korra üle, et, et kui Vene pool tõsiselt sooviks Eestis ja Lätis näiteks relvastada sisekonflikti, siis Vene eriteenistused võiks selle initsieerida kus 3 nädala kuni kuu jooksul sellest hetkest, kui nad selleks käsu saavad. Ja selleks on väga vähe inimesi, väga vähe ressursse tegelikult vaja, et, et midagi sellist teha. Et, et kas nüüd selline hübriidkonflikt on nüüd Venema eesmärk siin, seda ma ei tea. See sõltub ka palju sellest, et kui efektiivsed on siis on siis meie kaitsepolitsei ja Läti vastavad organid siin ennetamisel ja tõrjumisel. Et no, Soome vastu Venema kasutab, kasutab teisi vahendeid, aga, aga jälgime tähelepanelikult seda, mis toimub, et siin on selliseid punaseid linnukesi olnud nüüd nagu mitu, et kas või need samad koolide ähvardused tulid ju paraleelselt ja üheaegselt praktiliselt nende samade intsidentidega, et mis, mis on järgmised, mis on järgmised punased linnukesed. Ehk kui ei ole piisavalt sõjalist jõudu, alati võib rakendada mingeid muid hübriidseid asümmeetrilisi stsenaariume ja Vene eriteenistused on nende väljamõtlemisel väga leidlikud. Meil on isegi raske hinnata, et mis need võiks täpselt olla. Ja ka eelhoiatus ei pruugi meid aidata, sest nii selle toruintsidendi puhul kui ka samamoodi, kui, kui ikkagi Mossad ja Iisraeli sõjaväeluure ei suutnud kogu oma võimekuse, professionaalsuse ja reputatsiooni juures, mis neil nagu on seniste rünnakute ennetamisel ja rahoidmisel praegu seda eelhoiatust Iisraelile anda, siis, siis on, on, on ka ju küsimus selles, et, et mida me suudame ette näha ja milleks me suudame nagu eelhoiatust anda, kui, kui mingid uued intsidentid, uued hübriidkonflikti, asümmeetrilise konflikti vormid potentsiaalselt Venema võiks käiku lasta. Aga mida me suudame rahvale teha, on, on see iga saate lõpus kajav üleskutse. Ja no, nüüd ikkagi tuhanded inimesed said nüüd see ametikohale viimase 2 kuu jooksul. Et suur õppus ussisõnad on nüüd praeguseks läbi. Ja no, see on siis olnud osa plaanist sõja kaitseväe suurendamiseks siis 43 700 inimeseni. Et see kindlasti ei jää viimaseks suurendamiseks. Minu valitsuse kriitika on ju seisnud selles, et, et praegu mida, mida valitsus teeb, ta viib ellu eelmise 3 valitsuse tehtud otsuseid. Mingid uusi olulisi otsuseid, uusi võimearandusi, otsuseid nende kohta me ju ei näe. Et, et näiteks Ukraina abistamise puhul meie kriitika ei olnud selles, et me anname suurt tükiväe relvasüsteeme liiga palju Ukrainale, vaid selles, et kuidas me need asendame. Ja sellest ei piisa, et kui me paneme kusagile arengu kavasse, et 2028-30 me teeme näiteks diviisi suurt tükiväe pataloni. Ei, need otsused on vaja teha nüüd ja need võimearendused on vaja teha lähiaastatel. Sama, sama ju laiapõhjane riigikaitse. Et nüüd, jah, meil on ilm selle järgmise aasta programmis on nüüd, eelarves on, on mitmed võimearendused nüüd, mida näiteks siseministeerium teeb, aga mis on RES-is meil näiteks kirjas järgmiseks 4 aastaks siis laiapõhjalise riigikaitsele, kõigest 80 miljonit tuleb juurde siis 5 ministeeriumile, millest siis enamik läheb siseministeeriumile. Aga selle raha eest siseministeerium suudab ainult ju hoida seda, mis ta on siiani teinud. Ehk siis toome näite, et kui 22 linna saavad
eelhoiatuse sireenisüsteemi, siis see sinna jääb, seda edasi ei arendata, sest nagu raha pole, et kui suudetakse kaardistada 100 000 varje kohta, siis sinna see ei saa jääda, aga sinna see jääb, sest ressursse edasiseks ei ole planeeritud. Ehk kriitika on ju siin, et kui me väidame või valitsus väidab, et julgeolek on niivõrd oluline ja me paneme siia suure ressursi ja selleks on vaja maksutõuse, siis tuleb ka tegelikkuses seda kõike ju teha. Aga probleem ongi selles, et selline miinimumvajadus 4 aastaks 5 ministeeriumile oli mitte 80 miljonit, vaid 170 miljonit, et saaks sujuvalt teha järgmisi asju, aga laiapõhjalise riigikaitse, sealhulgas elanikuna kaitse arendamine, nii kui nii mitme aastakümne tegevus, seda ei tee mingi 2 aastaga või 3 aastaga, 30 aasta tegemata tööd ära. Aga me näeme, et siin ei ole mingil otsustavaid samme. Samamoodi me ei näe siin mingid olulisi otsustavaid võimearendusi ja kaitseeelarve tõuseb järgmine aasta 1,3 miljardi euroni, mis on umbes 3,2% SKT-st, aga see ei saa nüüd minna niivisi, et see protsentuaalselt läheb isegi tagasi järgmise 4 aasta jooksul siis lähemale sellele 3%, sest niivõrd paljud olulised asjad on tegemata. Et siin on ju üldine probleem, et mis siis meile tähtis on, et praegustes tingimustes panna siis kokku ja teha neid olulisi asju, mida ma ise näen või siis mida valitsus näeb. Et kui ma panen tähtsus järjekorda, siis mida siis valitsus nagu tegelikult tahab teha ja kuhu raha läheb, siis ma näen ju seda, et number 1 prioriteet on neil võitlus kliima soojenemisega. Siia läheb kõige rohkem ressursse. Selleks on loodud kliimaministeerium eraldi. No, siin on küsimus selles, et kui palju siis meie kliimaministeerium ja nende poolt ettevõetavad sammud suudavad Eesti ja maailma kliimat mõjutada, võrreldes selle ressursiga, mis me sinna nagu sisse paneme. Et see on tähtsusjärjekorras prioriteet number 1. Järgmine tähtsusjärjekorras on eelarve tasakaalu poole liikumine. Et ikkagi see on seatud niivõrd tähtsaks näiteks, et no, ma toon siseministeeriumi valitsemisalast näite, et kus ma käin ise harva meeleavaldustel, aga minagi käisin eile siis meeleavaldustel, mille korraldasid päästjate siis kutseliit selleks või selle vastu, et Kopli päästekomandot ära ei kaotataks. Ehk siis küsimus ei ole isegi mingis maa nagu piirkonna komandos, mille kaotamine oleks ka ohtlik, vaid siin see on ju põhimõtteliselt sadama piirkond, siin on tööstusettevõtted, kõik see, et see ei ole mõistlik ja selle aastane ülalpidamine on mingi tagasihoidlik 600 000, et selleks nagu raha ei leita ja siis on, räägitakse sellest, et kuidas me nagu laiapõhjalisse riigikaitsesse paneme raha siis, nii ei saa ju teha, siin on sõnade ja tegude vahel on lihtsalt väga suured käärid. Ja kui ma lähen nende suure eesmärkide pool nagu edasi, siis julgeolek on tegelikult alles 3. 1, 2, 3. Ja julgeolek saab raha juurde, aga tegu on eelmise 3 valitsuse otsuste ellu viimisega. Midagi uut ja põhjapanevat, mida julgeolek olukord, me ju näeme, see läheb halvemaks, see ei lähe paremaks. Meil on intsidendid jõudnud siia samma, aga see ei kajastu tegelikus eelarves, see ei kajastu riigi eelarvestrateegias, see ei jõua sinnani. Ja valitsuse tähtsusjärjekorras pole isegi 4, see on nagu minu jaoks nagu tähtsusjärjekorras number 1 on ju selles mõttes elanikond, sündimuse kasvatamine. Praegu meil on sündimus on viimase 2 aasta jooksul langenud tasemele, kus ta on olnud kõige halvemas seisus üldse sellest ajast, kui me oleme hakanud eelmise sajandi alguses oma sündimust mõõtma ja rahvastikuprotsesse. Et see on number 1 probleem, aga valitsusel see ei ole isegi number 4. Kohal tähtsusjärjekorras.
kuigi no, minu tähtsus järjekorras kord oleks sündimus, selle parandamine, number üks, julgolek, number kaks ja tegelikult kahte suurt eesmärki me sellest neljast ainult suudamegi täita. Me ei suuda neid kõiki täita korraga, me ei suuda täita neid eesmärke samal ajal võidelda kliima soojelmise vastu ja samal ajal püüda ka eelarvet veel tasakaalu viia. Ja noh, mis valitsus muidugi on teinud, et samal ajal ta on teinud maksupoliitilisi otsusi, ehk siis selle sama nii nimetatud maksuküüru kaotamise, mis on iseenesest see 4-500 miljoniline arve, milleks on ka veel vaja raha leida, siis noh, võibolla ka maksuküüru kaotamine oli see käesoleva valitsuse nagu kõige esimene prioriteet hoopiski, kuna nad selle kõige esimesena nagu tegid ja otsustasid, et lihtsalt noh, minu käsitlus selle ühiskonna prioriteetidest ja nagu valupunktidest ja üldse valdkondades, kuhu on vaja keskenduda, mis järjekorras, mida teha, on kardinaalselt erinev sellest, mis on praegusel valitsusel. Siin ei ole midagi nagu maailmavaatelist ega poliitilist, aga ütleks niimoodi, et korraga on võimalik saavutada umbes kahte suurt eesmärki. Et siin on, kui võtta juba, et kui panna neid neli, aga tegelik eesmärk, peaeesmärk on hoopis maksuküüru kaotamine, siis noh, ei ole seda võrrandit lihtsalt nagu võimalik kokku panna. Ehk siis ei ole võimalik mingit mõistlik eesmärke saavutada. Selles ongi kogu nagu viga ja selles on ka see põhimõtteline kriitika, mis mul on valitsuse suhtes, et nii lihtsalt noh, praeguses olukorras ei ole võimalik hästi valitseda. Nii ongi. Aga valitsuse riik on kaks eri asja. On meil, milline valitsus on oma riigist. Me peame lugu, me armastame seda, me teenime seda erineval moel ja iga üks saab ka nüüd selles järjest kriitilisemas olukorras nüüd vaadata, et mis on tema roll. See on tõsi, et valitsuse riik on kaks eri asja ja oma maad ja riik me armastame. Tahtsin küsida, ütleks kaudselt Kaitseliidu peale, kuidas sa kommenteerid niivõrd sensitiivsel ajal Kaitseliidu juhi vahetust olukord, kus selline juht Riho Ühtegi on ääretult suure töö teinud ära maakaitse arendamisel ja kogu kontseptsiooni ümber häälestamisel? Ja ma ise saan ainult tunnustada kindlal Ühtegi panust praegu Kaitseliidu juhtimisse ja minu tagasihoidlik soov oleks, et ta võib rahulikult paar aastat oma ametikohal jätkata, mida ma olen talle ka öelnud, aga no, ilmselt tal on selleks oma põhjused ja see võib olla ka teatud mõttes väsimus nendest põhimõttelistest konfliktidest, mis üldse nagu riigikaitse arendamise ümber kaasaratud ka Kaitseliidu nagu rolli ümber kaasaratud siis nende ressursside üle, mis Kaitseliit siis saab. Kaitseliidus on ju mitu tuhat liiget rohkem, aga meil ei ole seal rohkem kaadrit või instruktoreid. Meil on seal vähesel määral rohkem raha. Kaitseliit on organiseerinud ka nüüd maakaitset, ehk siis seda sama sõjakaitseväe suurendamist, siis ussisõnad olid ju nende vastutusvaldkonnas, nad viisid selle edukalt läbi. Nüüd ongi, et siin on sellised põhimõtteliselt kontseptuaalsed küsimused, et see on tegelikult küsimus kindlalile Ühtegi endale. No vaevalt, et ta teenistuses olles sellele väga no, tahab või soovib vastata, aga võibolla ta teeb seda nagu pärast teenistusest lahkumist, aga no, minu kahtlemata eelistus on see, et või oleks olnud see, et kindlal Ühtegi oleks oma ametikohale jätkanud veel vähemalt seni, kuni siis kaitsejuhataja vahetub kahe aasta pärast. Just. Aga suur tänu nende mõtete eest, Leo, sulle ja vaatame arenguid ja kohtume uuesti pääri nädala pärast. Sellega saade lõpetab. Tänan teid vaatamast ja hoiame silmad lahti. Aitäh!